Mae'n bwysig cofio mae'r cyfarwyddwyr sy'n rhedeg cwmni cyfyngedig ac mae'r cyfrandalwyr neu'r aelodau sydd bia'r cwmni ac sy'n ei ariannu. Efallai bod y cyfarwyddwyr yn gyfrandalwyr hefyd ac maen nhw'n atebol i'r cyfrandalwyr. Peth pwysig arall i'w nodi yw bod y cyfarwyddwyr wedi rhwymo'n gyfreithiol i weithredu lles pennaf y cwmni, dim y cyfrandalwyr. Mae dau fath o gyfarwyddwr cwmni yn fras ac mae yna wahaniaethau amlwg rhyngddyn nhw. Cyfarwyddwr gweithredol yw'r cyntaf. Mae cyfarwyddwyr gweithredol yn ymwneud â rheoli'r busnes o ddydd i ddydd. Maen nhw'n cyflawni swyddogaethau gweithredol a strategol, fel rheoli pobl, gofalu am asedau, rheoli contractau ac ati. Ymddiriedir ynddyn nhw i wneud yn siŵr bod y wybodaeth sy'n cael ei chyflwyno i fwrdd y cyfarwyddwyr yn adlewyrchu'n gywir, yr hyn maen nhw'n ei ddeall am busnes y cwmni. Maen nhw'n gweithio i'r cwmni yn gyffredinol ac maen nhw'n cael cyflog. Does dim gofyn cael nifer penodol o gyfarwyddwyr gweithredol mewn cwmni, fel rheol mae'n dibynnu ar natur, maint a phomor gymleth yw busnes y cwmni. Mae'r rhan fwyaf o gwmnïau'n penodi rheolwr gyfarwyddwr neu brif swyddog gweithredol, a dyma pwy sy'n gyfrifol am reoli ac arwain yn gyffredinol. Cyfarwyddwr anweithredol yw'r ail fath o gyfarwyddwr. Mae swydd cyfarwyddwr anweithredol yn llai ymarferol. Fel rheol, dyw cyfarwyddwyr anweithredol ddim yn ymwneud â'r gwaith o reoli'r cwmni o ddydd i ddydd. Maen nhw'n defnyddio eu profiad a'u harbenigedd i roi llais annibynnol a safbwynt gwahanol i'r cwmni. Cofiwch, fodd bynnag, mae gan gyfarwyddwyr anweithredol yr un dyletswyddau a chyfrifoldebau a chyfarwyddwyr gweithredol. Mae'n bosib y byddwch chi'n penodi cyfarwyddwyr anweithredol i swyddi arbenigol ar sail rhan amser neu am eu harbenigedd mewn gweithgareddau penodol. Fel rheol, maen nhw'n gweithio'n rhan amser, gan ddod i gyfarfodydd bwrdd a threulio amser ar prosiectau penodol. Efallai y bydden nhw'n cael eu cyflogi, ond maen nhw'n fwy tebygol o fod yn hunan gyflogedig a derbyn cydnabyddiaeth o dan gontract am wasanaethau. Mae cyfarwyddwyr anweithredol yn rhoi darlun gwrthrychol o'ch busnes a gallen nhw wella effeithiolrwydd y bwrdd a hynny am bris gweddol isel. Maen nhw hefyd yn arwain at gysylltiadau busnes gwerthfawr yn aml. Gall cwmni cyfyngedig weithredu gydag un cyfrandaliwr neu aelod ag un cyfarwyddwr, a gall fod yr un unigolyn. Dyna'r achos yn aml iawn gyda busnes newydd. Ac wrth i'r busnes dyfu, mae'n llesol ehangu nifer y cyfarwyddwyr yn ogystal ag ystyried penodi cyfarwyddwyr anweithredol i roi cymorth penodol.